Okay, so tá an fechantar beáin calculus agus fechantar mír 7.1 sin lenach ceircéad nó seach sa leabhar. So cad é calculus? Well in áire an rudtá sim gon seo ná ráta ahrathe. Ná más meaning tú sin sampla óhain de sin an sé le thuúil ná Lewis sin ráta ahrathe fad sa méid ann. So ráta ahrathe. Now dá daring ófá graf do rud agus tugann mar have the graph réúnta sin bliain mar seo. Taring ó mid líne mar sin. Agus déirmid go bhfuil an graf seo y cutan le ní m de brónarm dó x. Ráta ahrathe an graf seo. De gach uair a déan an graf seo saoil a héan, téann sé suas dó. Tá bhrí sin cad a thugamís cad éon ainm commónta a bheith ráta ahrathe an graf seo. Sin an fána. Now táúpla slí gan chun fána grafa áil bhualamar I cabhadal le 3 slí amháin sin éirí thar ri, so an éirí atá sa cháisio na dó agus an ri ná héan, so fána an graf seo dó thar héan, éirí thar ri, so fána an graf na dó. Tá slí eile gan chun é sin dhéanamh má thugann tú cothar móid an líne y cutan le dó x. Well seo díreach ar nós líne cothar móid líne y cutan le mx, m sin an fána agus dá bhrí sin fána an líne ná dó. Díreach mar ggéine. Cad ag líonse sin? Well is ihrééis seo níl éon x a gceiste. So an rud atá ráige ná níl an fána ag athrú in éon áit ar an líne seo. Gach uair a héan an graf saoil áit amháin rachas sé suas gá áit. Má héimiis saoil áit amháin eile, bheadh sé mé his suas a rís gá áit go dtí cethair. So sin gá slí chun ráta ahrathe nó fána líne áil. An slí eile agus an slí nua atá mé chun leart faoi sa cabhadal seo ná difriúil. Now, tug méid rís an cothar móid atá agan y cutan le dó x. Chun an cothar móid seo a dhifriúil nó difriúil a dhéanamh ar an cothar móid seo tá mó ar le chun sin dhéanamh. Smaoinigh, nuair scríobh tú x leis féin, an rud atá gceist ná x a gcócht a héan. Chun dó x a difriúil dhéanamh ar dó x gléimiid dy dx mar seo. Méadaíonn tú an uimhir seo an comhéificht atá ag an x faoin uimhir agus an son téann an comhéificht síos a héan. Now, cad é seo? Seo beánaí messy. X a gcócht héanú de héan sin x a gcócht an náid agus éon rud a gcócht an náid sin héan. So is féidir is seo a glanasús beánaín héan fá dó sin dó fá x a gcócht an náid sin dó fá héan sin dó. So tá dy dx cutan le dó. Agus tásúlan gur thugtuid faoi deara go bhfuidir sin mar an ggéan leis an freagra a bhfuairmór ús an seo. So má dhéanann tú a difriúil ar cothar móid, tugann sé fána an cothar móid sin duit. Déanam í cúpla sampla réasúnta éasca sin inis. So an cé ceann agus úsáid mé na samplaí atá sa leabhar agus tá mé ag obair inis ar leathnach 408. Den difriúil ar y cutan le 3x. Well arís dy dx ná an comhéificht atá ag x an seo ná héan, so it's héan fá 3 agus téann an comhéificht síos a héan. So sin héan fá 3 a gcócht
x a go to náid broner. X a go to náid sin héan. So it's héan fá 3 fá héan. Má has tí much. Héan fá 3 fá héan sin 3. So tá dy dx chum le 3. Sampla eile. Gur bhéit mís úsáid ná y chum le luide 7 x. Den difráid seo feig dy dx agus sin héan mar sin an cóéifle fi an x fá luide 7 agus a rís fá x a got a náid. Náid an derúd tin an cóéifle tá an x síos a héan. So tá dy dx chum le héan fá luide 7 sin luide 7 agus x a go a náid was sin héan, so it's luide 7 fá héan, so sin luide 7. Agus an ceann déirnach so an mugad mí a raig ná y chum le x. Feig dy dx a rís den difráil y. X a go to héan, so it's héan fá le a gocht x fá x a go to náid, so tá dy dx chum le héan fá le sin le. Nis, tá siad sin beáin siimplí má tá tú beáin áras a faoi fan lum agus déanam cúpla sampla eile nó bhfuil mí lena ceisna ar leithnach a ceiricéad nó go lé. Just if I cúpla nóméid inis bhhailm lear faoi rudaí tá beáin níos casta agus tógnaí mar hampla má tá grafa go mar seo inis ní lína díreach atá ann na hiile ach cuair. Má tá léráid beáin níos cruinne tasta bhfuid a rís is féad fechan sa leabhar. Dúirmar gur fána lína atá gceist le dy dx. Dá réisin is féad lena fána an graf seo a fháil ach feich sé gahrú ag gach pointe agus bheith sé beáin dachar. Dá réisin de ná an rudí enmid ná tá muid fána tailí an graf. Mar hampla, peog míid an pointe 2 agus taringóid tailí ag an pointe seo. Tailí nád an darúd sin lína a bhúlan an cuair ag pointe a bháin agus sin eile. So, sin an tailí an cuair tá ann bhrónar mún ar sríomh mé sin isteach ná y chum le x cearnathe. So, déad fád a dastóch chuid éirí an lína seo áil agus ri an lína agus fána aibreach. Tá mí just gona dhéanamh trí calculus i dhéanamh agus difráil i dhéanamh ar an graf. So má tá y chum le x cearnathe tá dy dx chum le well rialacha céine cóéifeacht an x an seo made into é agus téim an cóéifeacht síos a héan. So sin dó fá x a go to héan nó dó x. Is tuairfaí dar seo beáin aisteach mar fána nach bhfuil. An rud a chilíonn seo ná go bhfuil an fána ag athrú ar fud an graf iomlán. Dá bhrí sin má fiocann tusa fána an graf ag peog mé difriúil chun seo i léirú beidir glas. Fána an graf seo ag a náid. X chum le náid. So tá an fána chum le dó fá náid mar sin náid. Agus rud a bheith got ná tailí ag dul díreach trasna mar seo. Tá beag fása fána an graf seo ag a luide 3. Rís tailí a haint mar seo. An rud a bheith got ná fána an tailí
chuir me dó fáil luúide trí sin luúide sé. Fána an tailíonn seo arís ná ceathar. X chuir me dó dy dx chuir me ceathar. Agus ceathar sin fána an tailí ag an pointe sin ag x chuir me dó. So, déanamh be gáin cleachta arís chomóidí le cearnach ionta. Ibre a héan, agus arís sinna samplaí atá leanach 408. Like chuir me dó x cearna, cad é dy dx. Dó comhaoifleach an x fá dó, mar an dó sin me an hena féin, x i gcócht dó luúide héan, dó fá dó sin ceathar, x i gcócht dó luúide héan sin héan, so tá dy dx chuir me le ceathar x. Sampla eile. Y chuir me le sé x cearna. Cad é dy dx. Bhfuil arís. Tá sé an san hena féin. Méadig é sin fá comhéifeacht an x sin dó. Fecinn tú slí tá x i gcócht a dógan. Agus an son téann an comhéifeacht síos a héan. Sé fá dó sin dó dhéag. X a gcócht dó luúide héan sin héan. Ní bhaca mé é scríbeisteach an uair seo, ach tuigeann tú go bhfuil sé díreach mar an ceann seo. X a gcócht a héan sin x. So tá dy dx an uair seo chuir me le dó dhéag x. Sampla 3. Y chuir me le 2x mód a ceathar x. 2x cearna. Nis, tá cuma be gánaí níos casta ar an ceann seo ach in áiríre níl sé. Nuair atá gá téarma agat le x á himú, ní gáideach ceann amháin a dhéanamh ar dús mód an ceann eile. Níl aonrad níos casta ná sin. So feicimid ar an 2x cearna ar dús. Arís comhéifeacht an x an seo ná dó. So dó fá 2 x i gcócht dó luúide héan sin héan. Móide, nis difriúil an ceathar x an seo, agus dúirt tú héan mar sin an comhéifeacht atá ag an x fá ceathar agus héan luúide héan sin náid. So dy dx sa chás seo, dó fá 2 sin 10 fá x plus héan fá ceathar sin ceathar agus x a gcócht an náid sin héan. So tá dy dx chuir me le 10x mód a ceathar. 10x tugad tú faoi dara sin an difriúil atá ar 2x cearnathe agus ceathar an difriúil atá ar ceathar x. Ceann amháin eile? An uair seo, tá y chuir me le luúide x cearnathe luúide 8x. Nis cé go nuairt mé sa chás dhearnach má bhíon móide agat go ndéantar seo. Móid agus luúide sin bhar céanna atá gceist. So is féidir an rud ceann céanna aanamh de chás seo. Tá dy dx chuir me le difriúil an luúide x cearna ar dús agus féin tú. Dó fá luúide x ach téann an comhéifeacht síos héan. Luúide difriúil é seo agus féin tú héan fá 8 agus x a gcócht a náid.
sin luide dó x luide 8. Inis sampla beáin níos casta agus an nuair seo an sampla eibríonn siad amach duit sa leabhar. An ceis ná tá bronnamh bhí caiid an tríomh ortam seo. Ach mátá gus bhfuil mé an peann mátá y codim le x cearnathe mór de 5x cad é dy dx. dy dx an cáil seo difriúil míad an céad téirme agus difriúil x cearnathe féin tú 2x. Difriúil an dara téirme difriúil 5x agus joid tú 5. So dy dx ná 2x mór de 5. Uig é sin feadh fáinne an taillí leis an cúr ag an pointe ceathair codim le x codim le ceathair. Now, dúir mar tháinig féin a dhéanamh tú difriúil ar chothamód mar seo, an rud atá a dhéanamh go an áiríre ná cúr éigent ní lisig an é seo an cúr cheart ach tarraing óid rud éigin mar sin. Nuair a dhéanamh tú difriúil ar seo tá tú ag oibriú amach cad é an fáinne a bheith ag taillí ag pointe éigent. Agus a ceis seo tá muid ag peocha ag an pointe x codim le ceathair. So cad é an taillí a bheith ag an cúr seo ag x codim le ceathair. Fáinne an líne sin ná 2x mór de 5. Agus le x codim le ceathair féin tú fáinne 2 fá ceathair mór de 5 sin 8 mór de 5. So fáinne an taillí leis an cúr ag an pointe seo ná 8 mór de 5 sin 13. Go maith go bhealtas 8 féchant.